Sing Doloi Local Committee Secretary. Pen nelitum homosti ke Chinthong MAC constituency. Nelitum media korte atum aphan nangkehang alamthe ke nelitum kedamtang tarik 3 arni nelitum Chinthong VDC chairman ahin PMAY-G mate Kacha House labangso hem ketangte pu aputhak si koson kopi pensi ketangte ma laso aputhak si nelitum ahin local committee ahin pen sitame lam ethe theni media korte atum aphan nangpachinidunji pusi nelitum nangphan. Lasi labangso Kacha House nelitum kopi pusi ketangte ma, ketangte ke athe nelitum inglong mate Chinthong ke Becheng Biru pen chenglok tovar mupat kahingno pen kesung nelitum mal kangthum damnangji mate gar la cement sitame, chip sangti kopine kangthum ta nelitum sungkrung. Apotsi tovar mupat kememe ajoine nelitum pu-an kasiksak pen ajoksi ketang-i dia. Athe labangso ahemphu mate lahem ahemphu abang nelitum aphan nangpulo. Labangso poisa ke VDC chairman ahinsi poisa transfer dak apotsi poisa cholaplo pusi nelitum VDC chairman ahin aphan akoi kipi. Lasi labangso pi ase nelitum ta kai mate chethekdunlong lapen kai ta mane kosonsi ketang ma ketangte ma nelitum ta chochini. Lasi labangso ahem ke tangvekji lapen labangso ahem along ke nelitum first installment si alanglitum thaichot ta. Lasi mane second installment poisa ta alanglitum transfer phelang, lapen third installment ta dolang, lasi labangso ahem ke tangvekji. Lasi alongtin Chinthong homosti do-an tame nelitum VDC chairman pen chenglok, mondol president pen chenglok sitame kapetang theji aphan ke nelitum ta bor-ipon bomlo. Lasi dolang, ketangte bichat bichat ta dolang, lake ahok sitame nelitum kapetang thu theji aphan nelitum bor-ilo. Nelitum Chinthong Sing angkang ke non ilitum MAC ke akimi lang. Akimi lang apotsi ilitum lahem pen chenglok sitame angton ansose Chinthong arat ka-development thunangji aputhak nelitum local committee pen chenglok VDC chairman lapen mondol atum an tame mate MAC jobjak tame nelitum bor-i rapetji lapen nelitum ta MAC aphan akahingno akoi kepi ingtungte alangli wan nelitum aphan nangbor-i pilo lasi nelitum ansose alangliphan pamanghu-an meme pusitame nelitum bor-i pon thuji alang kosonsi ketang un ma kosonsi kapaphrang ma pu laso aputhak alang ta pachini ya. Lasi nelitum MAC aphan ta chorolo, nelitum kodak ma ketangte atok ano sitame la Kacha House pen chenglok ke non PMAY-G warna bus nelitum kapatang pon-etji lapen kapatang dapprang non akimi nangpele thuji aphan ta nelitum bor-i pon. Lasi labangso ahem alam abang ke mane account kosonsi nelitum transfer nangkok ma. Transfer nangkok athe abang ke kedamtang aphrang ahut ason abang ke mane vendor pu inut do, vendor alongsi nelitum poisa transfer nang. Lasi nelitum Chinthong ke mane vendor ke ave nangkok ma, mane anuttin ta vendor ke klem mane tin pen chenglok rod, cement, ita ta pini pidor ni. Apotsi nelitum non abang ke man ma keklem facilitator pusi irponlo. Man ma keklem abangphu aphansi nelitum ke mane poisa abang ke alangtum aphansi mane transfer po. Lasi hala poisa a-transfer det si, ansi poisa transfer ke lasi pulo. Lasi first installment man ke pinval anchot, okay, 32,500 lo. Lapen second installment abang ke 40,750, labang ke mane, lata Phurbar undet si second installment ulai longji. Second installment ulai, ansi installment ke la pinval anchot la. Athe la non second, third ke apoisa ta dovet lang, transfer pipe lang, lasi botor kahingno ajoine si len ta len chetlo, lasi non ketangji aphan, nelitum anta kadokave sita mane nelitum patang rapetpo. si chairman aphan koi kipi ke chot poisa transfer et pusi koi pi lake ahok alam kali, lake chubai alam si kethan chot lake, mane poisa ke do-et lang.